Pamiarsa, proyek penataan Pantai Seminyak, Legian, Kuta, Samigita digelisang antuk nincapang daya tarik kawasan wisata unggulan ring Bali. Pawangunan kakawitin antuk mecikang breakwater, kalanturang nagingin bias ring panguntat paletane. Penataan kawasan pantai sampun kakawitin daweg tengahing Januari warsane mangkin olih Balai Wilayah Sungai BWS Bali Penida nglintangin PPK Sungai Pantai 1. Ring proyek inucap karencanayang pawangunan ring pat breakwater baru sane kasiagayang ring Bandara Gusti Ngurah Rai kantos Setra Asem Celagi Pantai Kuta, raris kalanturang antuk nagingin bias lantang 5 kilometer kantos ring Pantai Legian miwah Seminyak. Karencanayang tinas ring bulan Oktober sane jagi rauh. Proyek puniki nlasang prabea kantos 3 benang miliar sane karencanayang puput ring bulan November 2026. Sadurungnyane, Kepala SNVT PJSA BWS Bali Penida Gede Lanang Sunu Perbawa maosang, proyek puniki kepah dados tetiga pahan, inggih punika Pantai Sekeh ke Pantai Jerman, saking Discovery Kartika Plaza ke Hotel Pullman Legian, miwah saking Kudeta Seminyak ke Pantai Petitenget. Lianan punika, penataan puniki kaaptiang sida ngukuhang daya saing kawasan pesisi Bali pinaka destinasi wisata dunia, sapisanan nambakin kawentenan abrasi pantai. Parwata Bali Post nguningayang.